warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila wali walidina wa lil marifatan kita bi jami'i asadir al-masyihin wa li jami'i hajatil kiram lahum al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Bapak Ibu jamaah salat subuh rahimakumullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Pada pagi hari ini tanggal 20 bulan Dzulhijjah, kita semuanya masih diberi kesempatan oleh Allah untuk mengisi sisa usia kita dalam rangka beribadah kepada Allah. Mudah-mudahan yang kita lakukan ini benar di jalan Allah dan mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat salam mudah-mudahan tetap terlimpahkan pada Nabi kita, Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketiga kalinya saya ucapkan selamat berkaget ria. Jenengan kaget kenapa pun kalih dinten kula mau makan. Jangan lupa besok hari Rabu waktunya kajian kita Al-Hikam biasa oleh Yai Saiful Ulum. Ngoten wingi injing kalau mau makan malih. Ternyata Allah berkehendak lain. Kalau dalu meh jam 11 kula ditelepon kalih Pak Bambang, pilih kawula ngantos Pak Yai keranten gerah. Mudah-mudahan diberi sehat oleh Allah. Kita keluarga kita yang sakit juga mudah-mudahan diberi sehat oleh Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah kita gunakan sebagai doa karena itulah senjata kita. Kalau di antara jamaah ada yang sakit, kalau memberitahu saya atau minta bantuan Fatihah, kita doakan bersama karena itu senjata kita. Jadi ad-du'a silahul mukmin, doa itu senjatanya umat Islam. Nek jamaah panjenengan mau didongaaken napa malih guru kula malih panjenengan, kita doakan karena kalau beliau gak ngaji, kita seakan-akan tanaman sing kate disiram terus gak sido. Sakjane wis warpar. Kula duwe tanduran tomat kali lombok ten mburi. Ben sore kula siram. Warpar disiram tanaman itu. Lek kajenge sore mantun asar ngoten jam 4:30 mari ki srengenge wis gak enok, aku mari ki kena siram. Wis warpar. Dadakne sing nyiram gak enok lunga. Yang napa warpar-parpe. Niku. Oleh karena itu kita doakan agar tetap diberi sehat,
beliau tetap bisa memberikan siraman-siraman rohani pada kita. Karena al ulama sirajul ummah. Ulama niku lampune umat. Lek mboten ulama kula jenengan mboten ngertos dalane kuwi. Kalau ulama sing paling pitutuh, kalau ulama sing nasihati, kalau ulama sing gelem ngaji. Kula jenengan niku kaya wong mlaku gak duwe lampu. Oleh kadang-kadang kesasar kesandung. Wae nangen menggok ngiwa, wae lurus menggok. Ini jenenge ulama. Makanya kita bersyukur masih ditunggui para ulama yang mau ngajar kita, ngaten. Sehingga tidak seperti nun sewu beberapa tahun kemarin ketika pandemi. Gak ono ngaji, akhirnya ngaji romai dewi-dewi. Ngaji ini enek sing bener, enek sing gak pati bener. Sing bener tetap mendengarkan nasihat-nasihat ulama-ulama yang dibekali oleh ilmu yang mumpuni. Enak ketoto. Sing gak pati bener ngaji ini namanya ulama, sing gak dibekali ilmu sing gak pati jangkep. Akhirnya ngaji ini naudzubillah sontok kesasar-sasar, sontok kesew-sew tibane sing durung keliru dan seterusnya. Itu makanya saya pesan itu kepada biasanya yang banyak itu ibu-ibu kadang-kadang suka share pesan singkat seperti itu. Itu biasanya asal share pokok enek kiriman ke kondi kirim. Kalau bisa jangan asal kirim. Ngeten wis pokoke tak share iki kan apik. Nah, apik itu belum tentu benar. Ngeten. Ada salah satu jamaah itu ibu-ibu lek kajenge nge-share niku. Lek kajenge nge-share napa-napa dikirim ten kula riyen. Tat ngapunten niki kula share angsal ta mboten. Enten ibu-ibu niku. Sing katenge nge-share ngeten tangga kula. Ya saya jauh sebisa saya. Ngeten. Karena apa? Semua permasalahan apalagi masalah fikih itu mesti ada perbedaan pendapat. Sampai kadang-kadang masalah sing gak sepiro urgen. Kados wingi niku ajenge nge-share ngaten di-share kula riyen. Tat ini bolehkah saya share? Barang tak buka niku nggih. Ya sudah biasalah daripada orang-orang yang gitu. Ngeten, isine singkate kan. Ada seorang Habib kemudian mimpi. Bukan mimpi, ketemu dengan Rasulullah itu yaqadhatan. Yaqadhah niku mboten mimpi. Jadi ketemu Rasulullah dalam keadaan enggak tidur. Itu namanya yaqadhah. Lek kula jenengan kangelan kira-kira. Kenapa? Oh ketemu mbak mimpi hai kangelan apa meneh yaqadhatan. Lah kalau Habib pantas. Kenapa? Karena keturunan Rasulullah, putrane Rasulullah. Kalau ketemu pantas. Gitu, keturunan Rasulullah. Makanya seperti Yaya Hamid itu kalau lagi sholawatan itu kedang sholawatan asyraqal ya Nabi salam alaika. Niku tangane niku ngeten. Itu bukan hanya sekedar ngeten. Itu Rasulullah hadir. Ngeten itu ketemune yaqadhah. Lah kula jenengan kan. Lah itu ada Habib itu ketemu Rasulullah terus Habib itu Rasul beri wasiat saya ini agar saya ini bisa terus di jalan Allah. Nah, sampai seperti itu. Nah, isinya antara lain pesan itu adalah tak wasiati telu. Ngoten niku Habib niku tanya, telu niku untuk saya amalkan sendiri atau orang lain boleh ngamalkan? Siapapun boleh. Ngoten. Niki anu aja. Apa itu Rasul kata Habib itu? Satu, wong iku pokok nggo tasbih. Mbuh tasbih dicekel apa ora, mbuh diumetno apa ora, mbuh muni apa ora, wong iku dianggap kaya maca tasbih nang Gusti Allah. Nomor loro, wong iku pokok ijik mambu kopi.
niki kan jenenge anu nggih. Itu yang kemarin di-share ke saya. Wong iku pokok cik mambu kopi. Mbuh pacik ngombe kopi apa pokoke cik mambu kopi nduk ngene. Anu famihi di mulutnya. Maka dia akan dimintakan ampun oleh malaikat. Nah, yang ketiga, orang itu kalau berada di depan wali Allah itu akan lebih baik daripada dia beribadah sekian puluh tahun. Nah, seperti itu di-share saya, tanya saya, ya kenapa Ustaz sakit kula share? Karena itu ya ada yang nyebut itu bukan hadis, karena hadis itu langsung Rasulullah ketika masih hidup dulu. Nah, dan ada yang Rasulullah itu hidup dan sedone itu sama, karena Rasulullah itu hakikatnya bimbing umatnya, apalagi dilewatkan para wali. Ya kula guyu dhisik. Kenapa? Ya nggih jenengan zat nggih monggo, tapi bae enek sing gak setuju, enek sing anu nggih pun kaget gitu. Karena wong kadang-kadang tulisan biasa yang nulis itu bukan Habib, bukan apa saja di-share. Nggih nyan-share tapi ya bae enek sing gak setuju. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Jadi saya hanya sebagai badal pagi hari ini. Saya karena jadwal saya Ahad kedua kemarin itu pas Idul Adha. Jadi kalau diliburkan, ya ngaji saya libur karena pas Ahad kedua. Lah Rabu yang lalu waktu itu tanggal pinten itu Yai wong mboten tak benjing Rebu ngajeng tanggal 20 kula matur. Tadi dijadwalkan Rebu sekarang ini. Ternyata beliau gerah. Kula badali muga-muga mboten getune nemen. Soale tiyang niku kadang-kadang getun. Ya napa diawenteni tibane. Iyalah. Kula pas teng Jombang lewat jalan Altereri biasa ngeten. Pas semplangan sepur niku. Semplangan sepur, enek sepur liwat. Sawi dinteni. Masyaallah sawi ini sepur gak liwat-liwat. Barang liwat dos. Dadak mek kepalane tok. Ajek. Sing masyaallah ngene ngenteni sawi, ya sing gak kudu pipis, gak kudu apa gak selalu nggawa. Ambulan kan melok mandek nih. Dadak wis diwenteni barang mek lokomotif itu. Ya Allah, sami kali njenengan. Diwenteni Yai Saiful ngaji tibane sing liwat pagi harto. Mboten apa nggih? Insyaallah niki tetap jenengan pahala ini tetap angsal ngatur, tetap angsal. Insyaallah keutamaan kita ngaji insyaallah tetap kita dapat, walaupun mungkin tidak sebaik beliau. Dan ini badal niku pengganti niku enek badal istimal, enek badal kul mingkul, enek badal syai' min syai', enek badal gholak. Pengganti niku enek sing wah mengganti, wah cocok aku diganti iki wis gak rugi. Enten sing diganti niku lumayan lah, mirip-mirip didik ya, gak ketun-ketun nemen. Enten lah badal niku, enten sing badal niku badal golat. Badal golat niku badal sing keliru nih nemen. Wis gak matuk wis ganti gak enten niku. Lah wis buka lah kula pokoke ngaji. Nah saya ngaji matur Pak Bambang, Pak tapi kula nggih ngaji kula biasane itu saya nggak berani ngaji hikam, kurang tuwek ilmu nih nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai agar tidak kita tetap berdoa dengan doa senandung Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nura wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna
منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu, seperti biasa saya kalau ngaji, sebelum ngaji ini saya mesti lihat ini usume apa. Itu saya mesti saya lihat iki tanggal piro, ulane apa. Nah itu karena kalau ngaji-ngaji seperti Yai Mukarram, Yai Saiful kan sudah jelas dengan menunggu itu. Kalau saya gini, jadi sekarang ini bulannya bulan Dzulhijjah, bulan haji. Banyak saudara kita yang haji dan sekarang sudah selesai. Tanggalnya sudah 20, sudah banyak yang pulang. Dan alhamdulillah tahun ini tidak banyak yang sedo di sana. Sudah banyak yang pulang. Mudah-mudahan haji mereka diberi mabrur oleh Allah. Dan bagi kita panjenengan yang sudah haji, mudah-mudahan diberi kemampuan oleh Allah untuk menjaga kemabrurannya, kemabruran kita, kebaikan dari haji kita. Ini sudah tanggal 20, lek mantun tanggal 20 berarti tambah suwi tambah entek. Berarti mantun iki entek taune 1443 Hijriah habis, tinggal 9 atau 10 hari. Ngaten. Biasanya lek Desember niku mau pergantian tahun Masehi, wah rawame. Ngaten. Lah niki kula jenengan akeh sing gak krasa. Taune kate ganti akeh sing gak krasa. Kate tahun baru akeh sing gak krasa. Kalau tanggal 30 insya Allah 30 Juli nanti itu sudah masuk 1 Muharram, tahun baru Hijriah 1444 Hijriah, 1444 Hijriah. Nah ini kita mau masuk tahun baru. Saya lihat event ini ngaji fikih kan memakai sakit. Nah, event ini kan mungkin kita tidak akan mengulang lagi. Niki kula jakaken rumiyin. Nggih cek gak rame kok. Tahun engko enek 1 Muharram lapo ae. Wis royokan ngeser kok. Iki ngoten biasa. Lah ini bagaimana termasuk kemarin ada yang WA saya. Tat kula niki ngamal nono apa pumpung durung masuk bulan Muharram. Ngaten. Saya lihat buku banyak kitab yang menjelaskan tentang itu. Nah supaya tidak menyimpang, gak kakean perbedaan, ya harus kita kaji, ditonton apa sing kudu dilakoni. Ngaten saya sampaikan karena hadisnya itu kalau sampai mencapai tingkatan sahih itu nyaris nggak ada. Jadi hadis itu kalau dari segi materinya niku gak kakean macam. Yang membedakan hadis itu rata-rata adalah dari status hadis itu. Apa hadis itu dhaif, ngeten, ataukah sampai ke sahih. Apa hadis itu sampai hadis yang dibuat sendiri, jenenge hadis maudhu. Ngeten. Nah, saya baca termasuk kitab yang di Indonesia nggak beredar. Belum beredar, saya dipinjemi dulu oleh saudara saya yang sering ke sana, ke Makkah sana. Saya dipinjemi, akhirnya saya minta izin, saya fotokopi karena saya dipinjemi, saya fotokopi, saya buka tentang keutamaan hari-hari, keutamaan waktu-waktu di situ ada, termasuk bulan Muharram. Akhirnya nopo sing kudu dilampahi. Saya sampaikan, walaupun hadisnya rata-rata tidak sampai sahih, hadis dhaif terkadang boleh diamalkan kalau hadis itu tidak berkenaan dengan hukum.
seperti fadhailul amal, keutamaan beramal. Ngaten. Atau hadis itu tentang tarhib. Tarhib itu tentang memberi kabar gembira, atau tarhib memberi peringatan, meden-meden. Itu hadis itu walaupun tidak sampai pada sahih, itu boleh diamalkan. Ngaten. Jadi gak usah rame geger masalah Allah ora hadis ora sahih. Nah, gak usah geger sampai ngene. Ngaten nggih. Nah, yang penting seberapa kita bisa berbuat kebaikan. Niku. Ini sekarang ini sudah bulan ke-12 kita, Dzulhijjah. Habis ini bulan 1. Ya napa nomor 1 kalau saya, kita mesti introspeksi diri. Saiki umurku tambah setahun secara angka, tapi hakikatnya berkurang. Saya ini sudah mau 52 tahun. Ngoten. Terus aku iki wis lapo? Cara ngoten, usia saya ini sudah usia yang melebihi setengah abad. Up. Wah, iki anyar iki. Oh nggih, karena badalin iki. Alhamdulillah. Matur suwun, tak muga-muga pangeran bagus. Pun usia saya ini yang sudah bisa saya lakukan apa? Manfaat saya ini sudah untuk orang lain apa? Niku sing kudu dilampahi niku. Pertama, kalau kita tambah tahune iki umure jatahe sida. Ngoten, introspeksi. Kalau malam ya Allah, lah kok cek ndablek kae ngene. Duha kok ya tak wasi tok ae. Duha kok ya mono yamene mek 2 rakaat ae. Umpamane, ngaten. Aku tahajudku ya piye, senajan Pak Giarto wis tau maca senajan soli bilaili salat malam walau kahala bisatin, senajan kaya wong ngepuh puwe kambing salat malam walaupun hanya sebentar. Lah aku kok jek ndablek, umpamanya koreksi aku tangi kok mek nang jeding tok. Ya lek aku meneh jek iso tangi subuh umpamanya tengah malam saya bangun, kenapa tidak saya manfaatkan untuk sholat walaupun hanya sebentar umpamanya. Lah aku ket biyen budal nang masjid dhuwit sing tak gawa kok pancet ae soklat ae. Kapan aku nggawa dhuwit warna hijau, kapan aku nggawa dhuwit warna biru, kalau perlu kapan aku dhisikno dhuwit sing hakiki untuk saya miliki warna merah. Ngoten. Introspeksi. Ngoten. Jadi kita mencoba ngangen-angen iki. Ya lek umurku iki sampai nanggone tahun ngarep. Ini kita introspeksi. Mosok lek pancet ta ikit biyen iki. Nah, aku poso Senin Kamis kok bolong-bolong ae. Ramadan tok. Syawal gak jangkep mek 3 dina mbah maneh. Introspeksi. Kalau saya itu nomor 1. Nomor 1. Sadurunge ngurus engko piye wulan Muharram, ini kita introspeksi diri. Marah saya ini kok gak pernah saya redam. Emosiku kok tak disikno. Mangkelanku kok pancet. Ini loh introspeksi kita. Lek enek apa-apa kok mesti disikno nafsu. Kok gak akal atau iman, sabarku kok gak tak disik. Padahal wis maca ayat bolak-balik wal kadhiminal ghaidz wal afina anin nas. Aku mbek wong kok angel nyepurone, ambek dulur anak bojo kok angel nyepurone, kok gampang muring-muringan. Ini yang seharusnya kita miliki. Ngaten, mari kita sama-sama. Kula nggih ngoten latihan karena kita ini tidak tahu jenengan diparingi umur sampai umur piro gak ngerti. Ngaten, ini yang utama itu. Ngaten nggih, ketika usia kita bertambah atau hakikatnya berkurang jatahnya. Ngaten.
Mantun ngeten pun masuk bulan Muharram. Pun cek contoh oleh akeh. Napa mawon? Saya jawab ketika ada jamaah tanya pada saya. Yang kita lakukan yang aman-aman saja. Ngeten. Satu, kula tulis niku ngeten. Napa? Poso. Puasa di bulan Muharram. Bukan bulan Muharram ini. Arba'atun hurum. 4 bulan yang dimuliakan Allah. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Yang satu terpisah, Rajab. Itu hadisnya umum. Perintah Nabi poso nduk ngene bulan-bulan haram. Berarti satu puasa. Ngeten. Puasa bagaimana? Ada rinciannya, ada yang lebih ditafsir. Napa? Puasa Asyura. Puasa Asyura niku puasa tanggal 10 bulan Muharram. Ngaten. 10 bulan Muharram puasa Asyura. Kapan niku nggih jenengan etang jaruk tanggal satunya itu 30, nanti hari Sabtu, hari Sabtu lagi nggih. Sekarang kan masih 20. Jadi besok Sabtu kemudian Sabtu lagi. Tanggal 30 itu tanggal 1 Muharram, berarti hari ke-10-nya. Ngaten niku namine puasa Asyura. Asyura niku artine 10. Ngoten. Asyrun niku 10. Ngoten. Jadi puasa di tanggal 10. Ngoten. Ten kene Quran iku enten wal fajr walayalin asyr. Malam-malam 10. Di malam 10 itu adalah malam yang utama. Ngoten. Maka gunakanlah untuk kebaikan. Sajane nggih setiap malam kita gunakan seharusnya untuk kebaikan, tapi ada malam-malam yang istimewa, termasuk malam 10 malam. Walayalin asyr. Nah, lah di tanggal 10 itu kita disunahkan untuk puasa, namanya puasa Asyura. Ngaten. Di dalam buku, di dalam kitab dijelaskan di sana. Rasulullah itu ketika di Madinah ketemu wong Yahudi, poso tanggal 10. Awakmu kok poso? Nggih, iki poso dina kemenangane Nabi Musa waktu diselamatkan oleh Allah dari Firaun. Makanya saya puasa. Ngaten. Kemudian Nabi mengatakan dalam hadis itu, oh gak katut bukune ten mriko. Musa itu saudara saya. Untuk puasa untuk kepada Nabi Musa saya lebih berhak. Oleh karena itu kemudian Nabi puasa tanggal 10 Asyura. Ngaten. Jadi tanggal 10 itu adalah tanggal istimewa. Ngaten enten hadis panjang seperti yang saya sampaikan tadi. Hadis tentang ini sampai ke tingkat sahih nyaris enggak ada. Ngaten. Tapi itu hanya ulama-ulama, enek ulama isingan, oh hadis ini bagus, oh hadis ini dhaif. Itu karena apa? Karena beda ulama yang menyebutkan gitu. Pun. Karena tanggal 10 itu istimewa. Nabi Yunus keluar dari perut ikan tanggal 10. Nabi Nuh turun dari kapal. Ngaten. Nabi Nuh turun dari kapal. Niku hari istimewa niku. Hari istimewa. Namanya Nabi Nuh itu disebut Abu Basar Sani. Bapake menungso sing nomor 2. Kedua. Kenapa? Karena bapak manusia pertama kan Adam. Mantun ngoten Nabi Nuh. Waktu Nabi Nuh ada banjir sak donya kelep. Terus Nabi Nuh selamat dengan kaum yang mau beriman sama Nabi Nuh. Akhirnya Nabi Nuh bersandar perahunya itu di tanggal 10. Di bukit, namanya bukitnya itu Bukit Judi. Ngaten Judi niku. Nggih Al-Qur'an ten Judi. Itu waktu Nabi Nuh perahunya mau bersandar, niku kabeh bukit, kabeh gunung niku royokan. Kenapa? Waktu itu Nabi orang yang sangat istimewa adalah Nabi Nuh. Nduk nggonku ae bersandar di atas punggungku. Semua gunung berebutan. Ngaten. Terus Bukit Judi niku gak pati dhuwur, tapi pasrah teng Gusti Allah. Ya Allah,
kula seneng lek kekasih panjenengan Nabi Nuh niku manggen ten kene. Tapi kula niki cilik. Gunung cilik. Tapi lek Nabi Nuh kula seneng ya. Mboten sombong. Sing gunung-gunung rene wah aku jelas soalnya aku paling gede. Ternyata Nabi Nuh itu perahunya bersandar di bukit namanya Bukit Judi. Judi niku luman. Ngeten. Akhirnya bersandar di sana. Ngeten. Itu terjadi pada tanggal 10 Muharram. Ngeten. Banyak kejadian-kejadian para nabi itu. Nabi Ibrahim diselamatkan dari api. Niku mantul dibakar niku tanggal 10 Dzulhijjah. Berapa 10 Muharram. Niku dan lain-lain. Pun buat niku sebut kapan-kapan kok khotbah terus ngomong niku habis Jumat. Niku tanggal 10. Ketika Nabi ditanya, Nabi niku wong Yahudi Nabi, mosok jenengan madani mek wong Yahudi. Nabi waktu itu sudah puasa. Ya wis, ngeten gampange ngeten mawon pun. Nggih lek jenengan kepingin monggo kula buka tapi kula gak duwe terjemahan. Ya wis, kalau tahun depan saya masih hidup, saya tambah 1 hari. Ngeten, enten hadis lain, saya tambah 1 hari sebelumnya atau 1 hari sesudahnya, biar tidak sama dengan orang Yahudi. Ulah terus enten poso jenenge posone loro, enek Tasu'a, enek Asyura. Ngoten. Tasu'a niku artine 9. Asyura artine 10. Posone tanggal 9 kali tanggal 10. Ngoten ceritane. Jadi puasa tanggal 9 Muharram atau tanggal 10. Ngoten. Pun, nah insyaallah kalau tanggal 1-nya itu hari Sabtu, ngoten, tanggal 9-nya itu hari Ahad depannya. Asyura nih hari Senin. Ngoten. Nggih. Setelah 1 minggu. Itu kronologisnya seperti itu. Mampu puasa mulai tanggal 1 sampai 10 lebih baik. Ngoten. Lek gelem poso mulai tanggal 1 sampai 10 bagus. Kenapa? Satu dalilnya hadisnya itu umum tadi, perbanyaklah puasa di bulan-bulan Ahram. Lah hari-hari itu hadis lain menyebutkan itu hari-hari yang walayalin asyar. Hari dan malamnya itu malam yang utama. Makanya pergunakan untuk kebaikan, termasuk puasa. Niatnya apa? Niat puasa di bulan Muharram. Ngoten. Nggih. Terus memperbanyak zikir dengan segala bentuknya. Nih, antara lain amalan baiknya. Perbanyak zikir dengan segala bentuknya. Napa mawon? Maca Quran ya zikir, maca sholawat ya zikir, maca tasbih ya zikir. Jenengan sing ditambahi. Sing jenengan biasane maca salat Fatih mek ping 7 ditambahi lah, ping 11 utawa ping 41. Utawa ping 100. Ping 100 niku jenengan amalaken mboten ngantos 20 menit. Ngoten. Ping 100 niku mboten ngantos 20 menit salat Fatih. Kula dijajahi keng guru kula salat Fatih niku antara lain Fatihahnya kepada Sayyid Muhammad Bakri. Niku jenenge lek kula ngarani niku kunci nih. Dadi sakderenge Fatihah tambahi Sayyid Muhammad Bakri sing gawa salat Fatih niku. Insya Allah Sayyid Muhammad Bakri sing babat tanah Jawa. Sayyid Muhammad Bakri. Lek wong Jawa ngarani Syekh Subakir niku. Syekh Subakir. Nah niku Fatihah ten niku riyen. Napa niki prangko. Niku kuncine. Jadi lek kepingin sondok jereng ya ditambahi Fatihah ngene Sayyid Muhammad Bakri. Niku sholawat tibil qulub. Salat tibil qulub sinten gene anu niku kadang-kadang benten kalih sinten gene ijazah-ijazah tengene para yai. Nek sing ngene kan enten waquwatil arwahi wa ghadaya. Enten namane niku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa fatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa yahya wa quwwatil arwahi wa ghadaya wa ala sallallahu niku shalawat tibil qulub kaya tombo
salat Fatih niku ngaten. Masya Allah kok gak kebuka-buka sih waca Fatih. Ngaten. Tis itu zikirnya ditambah, mbuh sholawate, mbuh maca Qur'ane, mbuh sak kersa itu semuanya zikir namanya. Ngaten. Gak iso maca tasbih. Nggih tasbih lengkap niku subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Niku amalan saya niku. Nah, itu zikirnya. Ngaten. Nomor 4. Bahwis fikih gak kebagian ini. Nomor 4, memperbanyak sholat sunnah. Niki amalan-amalan yang perlu ditambah. Memperbanyak sholat sunnah. Sholat sunnah ditambahi. Ini hari istimewa, tak tambah nih 10 hari terakhir. Napa? Duha. Biasa mek rong salaman ditambahi 3 salaman. Ngaten. Dengan tasih inget. Rimin enten yai sinten niku syukron jazilan lek boten salah. Lek jenengan niku salat duha niku mek rong salaman, iku standar. Ngoten. Lek kepingin enek luwiyane, ngoten, enek tambahane, ngetik itu spesial tambahan rezeki, yo tambahono. Ngoten kula tasih inget riyen. Jadi aja mek rong salaman, tambahono. Sak salaman lah paling gak dadi 6 rakaat. Ngoten. Iku ana istimewane. Lek standar yo biasa-biasa saja ngoten. Salat sunah tambahi. Salat sunah niku duha, kemudian tasbih. Mboten kedah jamaah ten mriki. Salat tasbih itu, salat sunah itu kalau jenengan tanya bagus mana jamaah dengan sendiri. Bagus sendiri. Kalau jenengan tanya niku Yai Husain Ilyas niku natos tanggung. Yai bagus mana salat hajat, salat tasbih itu jamaah dengan sendiri. Saya jawab bagus salat sendiri. Bagusnya lho ya. Mboten abote. Lek abote yo abot sendiri. Salat tasbih itu ijen abot. Lek jamaah enteng akeh koncone. Tunggalane poso. Kene apa poso sunah niku wabot. Poso Ramadan kok kaya enteng, koncone akeh. Metu nu padha gak sing mangan belas. Enteng kok akeh koncone. Tapi lek poso sunah metu, masyaallah enak rek bakso iku enak warung. Abot. Ngoten. Sami salat sunah ngoten. Jenengan cobi. Salat tasbih ya, Mbak. Sawi abot iku kudu rasane esuk salaman kudu gak terusno rek salat tasbih. Selain jenengan macane alon-alon temenan. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Ambek diresapi subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Kana pangeran kejaba Gusti Allah. Allahu akbar Gusti Allah. Suwi setengah jam kadang-kadang rong salam. Abot. Nah, niku salat tasbih waktu gak kudu tengah wulan. Salat tasbih niku kan lek iso bendina, gak iso sak minggu pisan, gak iso sak wulan, bisa lek ngoten. Salat tahajud ditambahi. Rawatib ditambahi. Salat sunah niku lho, salat sunah rawatib ditambahi. Pokoke sing oleh engko pempene ditambahi mari asar tambahi. Mari subuh tambahi. Mboten ya sing oleh. Ngoten. Asar, qobliyah asar petang rakaat umpamane. Jadi qobliyah asar itu 2 rakaat itu hadisnya umum. Yang khusus ada 4 rakaat sebelum asar. Ada sebelum zuhur biasanya 2 rakaat tambahi petang rakaat. Mari zuhur. Nah, niku ngeten lek arasasen. Ya lek aku kok jek iso sembayang maneh. Ngeten carane. Ngeten. Kajenge ten masjid ngaten. Aku kok mek gambare kok napa duwe infak kok mek pancet ayam ngene. Napa jenenge? Abu-abu wae. Abu-abu niku 2000. Kok pancet ae. Ya lek aku jek iso maneh. Padahal dhuwit niki jange sing dadi napa niki jenenge? Dadi yup-yupan. Dadi lek 2000 mamane. Aku biyen iso amal wae. Tapi 2000 kira-kira ya gak pati adem. Cara AC niku ya mek seprapat PK ya gak pati adem. Dadi lek sedekah kok anu nggih adem. Ngoten niku.
Nabi gak oleh kabeh terus diakal-akal ngoten mboten angsal. Umpamane kurban wingi, kurban isone kok kambinge gak pati gede. Ya wis isone iku, gak apa-apa. Barang kate kurban, iki wis poel Mas. Mumpun Pak. Kok cilik ngene. Jange nduk, dina kiamat tak tumpaki gak kuat iki Mas. Gak oleh diakal ngoten gak kena. Ngoten. Secara hadisnya lebih bagus, lebih baik. Ngoten. Kados kurban sapi iso gede lebih bagus dene gak iso ya gak apa-apa lah ngoten ngoten. Wah sapi iki gawedi jange tak tumpaki dulurku 9 lek iso mek 7 sapi siji lek gede ini jange tak tumpaki wong 9 gak oleh diakal-akal ngoten gak oleh iku jenenge ngakali gak oleh ngoten niku terus sapimu kurban gawedi aku jange nunut ya gak apa-apa ditumpaki wong 8 gak oleh itu jenenge ngawur nggih gak oleh diakal-akali. Jadi sedekah itu seperti itu, perbanyak itu pendekatan juga. Witir monggo kadang-kadang witir nek Ramadan tok ya. Witir niku setiap malam boleh penutup salat malam jadi manut salat sunah ba'da isya salat witir kayak Abu Bakar yo lek aku cek urip wis mbayang witir ae yo lek aku kok iso tangi iso boleh aku wis mati tak gak iso sembahyang witir. Abu Bakar lek Umar gak aku kok sembahyang tahajud terus witir. Umar ngaten nggih sak kersa jenengan melok sapa ngaten melok Umar ya lek temenan kaya Umar tahajud terus alarm muni jam 2:30 masjid niki 2:30 dalu muni nit ngaten nah 2:30 ya lek Umar sadurunge 2:30 wungu wah 2:30 pateni turu maneh ya apa kiri kelakak kiri kuwatir gak iso kaya Abu Bakar man salat sunah ba'da isya salat witir ngaten dene sing sae kajenge sare ngaten badhe sare nika salat apa iki salat hajat dhisik umpamane terus tetep witir sae menambah nafkah pada keluarga khususnya tanggal 10 niki aman-aman mawon niki kula goleki sing amal-amalan sing aman. Jadi enten hadis niki sekali lagi walaupun tidak sampai ke derajat sahih kalau hadis itu untuk keutamaan amal itu boleh diamalkan. Nambah nafkah untuk keluarga di tanggal 10 sae. Jadi tas tanggal 10 sange ibuke di bonus mamane awal bulan mesti kei mak krono iki tanggal 10 Dzulhijjah tak bonusi tak tambahi masakane kok tambah enak kira-kira mane tambahnya 7.750 umpamanya tambahi itu siapa yang memberikan tambahan nafkah keluarga pada akan diluaskan nafkahnya setahun ke depan. Ngoten. Niku hadise ngoten. Ngoten. Jadi tanggal 10 jare ibuke meneh wis balik maneh. Paling ndak kan niku. Ngoten. Mulane sedekah di tengah itu bagus. Lah lek jenengan tasih menangi bubur suro. Bubur suro kalau tak senang bubur suro niku bubur putih terus diirisi dadar cilik diirisi bubur ngoten dhuwur niku jenenge bubur suro mboten kok kudu ngoten artinya apa sedekah di tanggal itu bagus ngoten mulane niki kalau terus niki seperbanyak sedekah di hari itu ngoten perbanyak sedekah di hari itu. Dan yang termasuk lagi adalah menyayangi anak yatim dengan memberi hadiah atau sedekah. Hadise mboten enten. Hadise muni ngeten. Sapa sing ngelus-elus siraya rek yatim pada tanggal 10, maka Allah akan mengangkat derajatnya sebanyak rambut yang ada pada anak yatim itu. Ngoten. Yatim masjid ini punya. Ibu-ibu biasanya sak dari tanggal 10 niku pun tanggal kapan anak yatim dikumpulkan saya ingat lah tanggal 10 nggih tanggal 10 lah tanggal 10 ini ku Senin berarti kalau tanggal 9 nya itu Ahad ngaten
berarti Senin. Ngaten. Karena Senin itu jam kerja. Ngaten niku kula karingi kesempatan. Nah, santunannya anak yatim saya adakan hari Ahad malam. Mantun maghrib niku masuk tanggal 10. Wonten sing kepingin nyantuni arek yatim kula paringi pengumuman insyaallah tanggal 10 malam 10 hari Ahad malam Senin. Ngaten. Nggih, Ahad malam Senin. Insyaallah itu tanggal 8 malam 9 Agustus mungkin. Nggih, pokoknya Ahad malam Senin nyantuni. Soalnya hadis ini namung ngelus. Kabeh ya iso lek ngelus. Ngelus itu maksudnya adalah nyenengno arek yatim. Lah, masjid ngadakan wong berbulan. Tiap bulan kan masjid nyantuni anak yatim. Nanti santunannya anak yatim saya paskan di hari itu. Hari Ahad malam Senin mantun maghrib. Ngoten. Jenengan sing kepingin monggo. Ngoten. Itu di tanggal hari itu. Ngoten. Jadi gak mau elus-elus. Lek elus-elus toh arek yatim tak kon gundul. Gak duwe rambut. Bangko sing dilus-elus. Lho gak ono rambuté derajate sak pira ngoten gak duwe rambut. Mas yo gak usah diusap rambutnya mboten napa. Arek yatim iku sing dibutuhno seneng, perhatian. Ngaten. Perhatian. Wingi enten sing pamit setunggal anak yatim sini Pak Bambang. Karena sudah lulus, Pak, kula pun lulus. Pun mboten panggil Pak Giarto ka opo-opo. Awak ketemu aku wis kelas pira? Kelas gangsal SD, Pak. Lulus SMA kita lepas. Dia mau ngapain, Dok? Kula badhe kerja kali kepengin kuliah. Bagus. Tak dongakno kompoti paringi sukses cita-citamu. Jangan ganti nyantunono. Mereka itu dalam hatinya itu ada. Ngenteni duit 50. Niku setiap bulan kan kita santuni 50 senajano Pak Bas niku Pak Giarto mek 50 sebab ngoten. Nah, senajano mek 50 niku ada perasaan aku dikeki rek. Saya bilang sekarang kamu dikasih tak dongakno sukses jadi orang hebat, jangan ganti nyantunono. Saya doakan gitu pada mereka. Nah, itu ada yang kemarin minta izin sudah lulus SMA. Nyata. Nanti kita adakan, nggih. Pun. Nah, niki napa? Suruk 43 kan. 43. Nggih, kan batese niku suruk nggih. Satu lagi niki sing aman-aman mawon. Enten hasil senajan enggak sampai saya. Apa? Memakai celak di tanggal itu. Wonten hadis iki kula maos. Makai celak. Niku sakjane celakan niku kan gak kanggo wong wedok tok. Lanang wedok niku sakjane sunah celakan. Jadi ini bapak-bapak golek pas tanggal 10, mah nyelang celake mah. Toko nyelaki mamae. Kok mamae dicelaki kayak bagong. Diurung kabeh muter. Nggih celak pokoke sret ngeten ten mripan. Asline kan merem terus ngeten to. Nah, ngeten dicelaki ngeten. Lek wekdal kula litren ku celak niku ditutul tangan ngeten terus di merem ngeten terus sret. Nah, mripat niku lek dicelaki niku asrep. Sunah celakan niku. Ngoten. Jadi bapak-bapak niku wis sunah. Lah di tanggal 10 itu ada hadisnya. Ngeten. Sing celakan niku basa niku diparingi sehat mripate. Diparingi sehat mripate. Ngeten. Di tanggal 10 Muharram. Insyaallah nanti harinya insyaallah itu hari Senin. Ngeten. Nah, itu amalan-amalan yang aman lah untuk kita amalkan di bulan Muharram. Ngeten. Lah nyantuni arek yatim asli ini yo gak mek niku tok, mulane terkenal 10 Muharram lebaran anak yatim. Arek yatim itu kadang-kadang sampai kentekan jadwal. Diundang kon santunan arek yatim. Diundang rono. Ya tanggal 10 iku tok. Menimben wis toleh maneh. Mulane ten mriki mboten santunan dari jenengan itu ya diberikan tiap bulan, ngaten tiap bulan anak-anak. Dapat walaupun enggak banyak. Ngaten nggih. Nah, itu. Cek pantes enten iki. Kula waos bismillahirrahmanirrahim. Disunahkan wa yustahabu fi shaumi.
dan disunatkan dalam puasa itu salah satu asya'a ada 3. Wong poso niku sing disunahno mek 3. Poso niku sing disunahno kan babe poso. Nomor 1 napa? Takjilul fitri, mempercepat berbuka. Sunah poso niku cepet buka. Kula waca niki niki berbuka meyakini terbenamnya matahari. Mempercepat buka niku lek wis yakin matahari ini terbenam. Jika ia masih ragu, maka tidak diperbolehkan menyegerakan berbuka. Lek cik ragu iki wis maghrib tak durung. Ragu aja age-age. Aja age-age goleki kurma. Ngoten ya napa? Aja dhisik. Disunahkan untuk berbuka dengan kurma kering. Kalau tidak kurma kering disunahkan berbuka dengan air. Ngoten. Ulane sakjane air niki air putih. Ngoten. Sakjane Mas yo gak disiapno teh gak apa-apa. Ngoten, gak disiapno kopi gak apa-apa, gak disiapno kolok mboten apa-apa. Karena yang disunahkan sebenarnya adalah air putih. Lek gak ono kurma, air putih. Nek ten Mekah Medina niku kan kurma gandengane banyu. Tapi ini banyune banyu Zam-zam. Niku gandengane. Gak ono kon terus enek ote-ote. Enten tahu isi mboten enten. Enggak nggih. Asline kurma kalih air niku ngaten. Tapi kan ya gak apa-apa wong Indonesia itu bukan Mekah ngaten. Pikanane kurma. Aku gak iso mangan kurma. Enten ibu-ibu kula mon saged ta. Nggih sampean corno banyu panas. Kurmane dicor banyu panas, dinjarno anget-anget diminum. Itu saya dapat itu bagus itu untuk kesehatan niku sunah niku. Nomor kalih napa? Wa takhirus sahur, ngakhirno sahur, mengakhirkan sahur selama tidak sampai mengalami keraguan masuknya waktu subuh. Iki nang wis subuh jangan. Napa? Jika ada keraguan hendaknya tidak mengakhirkan sahur. Lek gak iso ngakhir ya wis sontok-sontok bengi jam 2:30 jam 2 ngoten mawon. Lek iso ngakhirna diakhirna. Enten dasar niki. Enten sahabat Anas niku niki Anas bin Malik niku ngoten sahur mbek Nabi, bareng salat. Sahabat Anas, kira-kira Nabi pas mengakhiri makan sahur itu seberapa? Kira-kira jawab ini. Qadru ma yaqra'u rajulu khamsina ayatan. Kira-kira wong maca Al-Qur'an niku 50 ayat. Jadi Nabi mengakhiri makan sahur terus maca Quran kira-kira nek wong maca Quran 50 ayat selesai masuk subuh. Niku mengakhirkan sahur. Nggih kira-kira 15 menit mari sahur terus subuh lah. Ngoten kira-kira niku mengakhirkan. Sunah yang ketiga wa tarkul hujri minal kalam. Ninggal ngomong elek. Niku sunah. Ngoten. Enten hadis Nabi yang lain wong iku kamin soimin laisa lahu min samihi ilal juwal atas. Wong akeh wong poso gak oleh bagian posone kecuali lapar haus. Sapa? Wong sing ngomong elek. Ngomonge elek. Gunjing, ngomong elek. Nyelatu, ngomong elek. Lan lek dijak ngrasani ten hadis enten, lek awakmu poso kok dijak ngrasani wong jawaben, inni shaimun. Wis ngapalno bahasa Arab niku tok mau. Inni shaimun. Sampai disuruh ngulang 3 kali. Ini, disuruh ngulang 3 kali. Jika ada seseorang yang mencaci dirinya, maka hendaknya ia berkata 2 atau 3 kali, sesungguhnya aku sedang puasa. Artinya bahasa Arab inni shaimun. Lek dilokno awakmu ngene-ngene, inni shaimun. Saged nggih. Inni shaimun. Utawa ada kalanya mengucapkan dengan lisan seperti yang dijelaskan oleh Imam Nawawi dalam kitab Al-Adhkar atau dengan hati. Gak iso muni nduk hati, aku poso. Ngoten, aku poso, dijogo, amarahnya dijaga. Ngaten. Itu terus bon iki terus make wayah rumus yang khamsata ayamin. Haram puasa di 5 hari. Pun kapan-kapan mawon. Itu yang kita kaji. Jadi ngaji ini fikih niku wau sunai poso niku mek 3. Lah niku kok enek ngaji, ku gak ono hubungane mek poso. Ngoten. Kok ngekeki buka wong gak ono hubungane mek poso. Sing enek jelas hubungane kali poso niku 3 niku wau.
Napa? Cepet-cepet buka, ngakhirno sahur, aja ngomong elek. Niku. Ngaten. Nggih. Itu ngajinya. Kalau ada kekurangan mohon maaf. Niki dinane Rebo soalé wayahe kerja. Ngaten. Kalau ada yang perlu disampaikan atau didiskusikan, mboten nggih, ampun cekap. Mudah-mudahan yang kita kaji bersamaan dengan kita ya Allah Subhanahu wa taala. Saya mohon maaf kalau ada kekurangan. Kita akhiri Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaqab wa antal musta'an wa la haula wa la quwata illa bika ya arhamar rahimin. Ya Allah, segala puji hanya bagi-Mu ya Allah. Engkaulah tempat kami mengadu, Engkaulah tempat kami memohon ya Allah. Tiada daya dan tiada kekuatan kecuali dari-Mu ya Allah. Berilah kesehatan pada kami ya Allah. Berilah kekuatan iman pada kami ya Allah. Berilah kekuatan Islam pada kami ya Allah. Jadikanlah diri kami ya Allah untuk lebih senang, lebih bersyukur kepada-Mu ya Allah, dengan memperbanyak ibadah pada-Mu ya Allah. Berilah ketenangan hati ini ya Allah dalam beribadah ya Allah. Berilah ketenangan hati ini ya Allah dalam menekankan diri pada-Mu ya Allah. Akhirilah hidup kami ya Allah dengan husnul khotimah. Akhirilah hidup kami dengan bawa iman Islam ya Allah. Berilah kekuatan kepada kami, kesehatan kepada kami, sehingga dengan datangnya tahun baru nanti kami bisa menjadi lebih baik dari sebelumnya ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.